Di daerah saya hampir setiap hari hujan, sehingga ayam saya yang bernama si Bentar sekarang lagi sakit. Ia sakit ngorok. Si Bentar ngorok pasti ada sebabnya. Menurut pengalaman saya, ketika ayam sakit berarti ayam tersebut imunitasnya sedang rendah. Sahabat pelungers, jangan panik ketika ayam kalian ngorok. Jangan langsung dikasih obat. Ayam pun seperti manusia, jika kebanyakan dikasih obat kimia akan kurang baik untuk kesehatannya nanti. Saya pribadi, jika ayam saya sedang sakit, maka saya akan kasih obat herbal dulu, terkecuali ayamnya sudah parah. Kalau sudah parah, maka tidak ada jalan lain, saya akan kasih obat kimia. Menurut saya, ngorok itu adalah flu. Flu itu disebabkan oleh virus. Menurut info yang saya ketahui, belum ada obat untuk mematikan virus. Kebanyakan obat hanyalah untuk memperkebal imunitas. Ketika imunitas meningkat, maka virus pun akan berkurang dan akan menghilang sendirinya. Ada 3 cara saya mengobati ayam yang terkena ngorok. Menurut saya cara ini sangat simpel dan sangat mudah untuk dilakukan. Intinya, saya mengobati ayam yang ngorok hanya menjaga imunitasnya supaya imunitasnya terjaga dengan baik. Yang pertama adalah mandi pasir. Manfaat mandi pasir itu sangat banyak. Selain ayamnya menjadi rileks, ayam pun akan terbebas dari kutu-kutu. Selain itu juga, ayam akan lebih bahagia dan lebih semangat lagi. Ketika ayam sudah mulai bahagia, maka imunitas pun akan meningkat tersendirinya. Sehingga virus-virus pun akan melemah dan virus pun akan berkurang. Selain mandi pasir, pola makan pun harus dijaga dengan baik. Harus teratur dan disiplin. Ketika ayam kelaparan, imunitas rendah, maka penyakit pun akan cepat menyerang. Jangan sampai ayam yang terbiasa makan pagi jam 7 terus dikasih makan misalkan jam 10 atau jam 11. Itu bisa menyebabkan ayam terkena gangguan pencernaan lalu melemah sistem imunnya. Sebentar ngorok, jadi harus dikasih bawang putih. Ketika ayam kita dikasih bawang putih, jangan sampai ngasih bawang putih dalam keadaan utuh. Supaya maksimal, bawang putih harus digeprek, kalau tidak diiris kecil-kecil, supaya kandungan yang ada dalam putih tersebut keluar dan manfaatnya bisa maksimal untuk ayam kita nanti. Sebaiknya simpan beberapa menit ketika bawang putih sudah digeprek ataupun diiris kecil-kecil. Mudah-mudahan pengalaman pribadi saya bisa bermanfaat untuk kalian semua. Salam sehat dan salam sukses.